Io, chi, chi, chiave, chiave, stai vedendo? Cammeletto, chi hai, opa? Non saccio, beh! Ah, ah, che fu, Cammeletto? A cos'è te cagli, opa? E che ne saccio, beh? All'improvviso partono! A tesoro! Scusa, Cammeletto, gli mi vinne spontaneo. Io fiero, ma da che fai? Chiamo il dottore Ammazzadevi. E qui è chisso? Ah va, chi tu che sta qua sopra? Ah, sì, vero, vero, vero. Dottore Ammazzadevi? Dottore Ammazzadevi? Chi è? Chi è? Ah, io sono il dottore! Io, io, Piano, io, io, Bianchino. io, io, fietto! Gli scendissi subito per favore, che c'è mio figliuzzo Cammelino, che io un bi, Biretto. No, biretto, un problema! Arrivo, arrivo. Qual è il problema? Oh, Cammeletto, ma come ti permetti di fare queste porcherie al tuo caro dottore? Scusi, dottore, gli, gli per questo l'abbiamo chiamato. Gli Cammeletto, modestamente a parte, gli scappano questi petiti. Gli, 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 gli per questo siamo tanto gli troppone preoccupati per lui. A tesoro! Ho capito, nulla di grave, è solo un fatto di nervosismo. Dategli queste pillole e tra poco tutto finirà. Bastoso! Grazie! Prego! Scusi! Tornerò! Cammeletto, mi raccomando, stai tranquillo, ci vediamo più Hai tardi. visto, pa? Tu a stare tranquillo. Hai visto che bello dottore che ti rese sti pinnoli? Ora scommetto che ti senti meglio. Ah! Non saccio, vabbè, che le cose peggiorano! E chiamiamo il dottore un'altra volta. Ah! Dottore Ammazzadevi! Dottore Ammazzadevi! Sì, e chi è doppato chisso? Oh, scendiste che cammeletto, vi giuro! Ah! Ma com'è possibile? Vediamo. Ehi, Scusate, ma non vi preoccupate, è solo un fatto di nervosismo. Tieni queste pillole che mi sono arrivate fresche fresche dalla Germania. Prendine subito 5 e dopo mi farai sapere. Ma mi raccomando, devi stare tranquillo. Ci vediamo dopo. Concettina, Concettina! A mia, so dottore ammazza deve! Non mi va tanto per genio! Via, oh, ma cosa di impazzire! Ah, Cammeletto! Cammeletto! Ah, Cammele- Cammeletto! Minchia, ma mi sta facendo venere insulti magari a mia, Cammeletto! Ma come ha detto il dottore, devi stare tranquillo, papà, ho capisti? Ah! Ah! Minchia, peggiorò! Ah, ah! Dottore Ammazzadevi! Dottore Ammazzadevi! Minchia, chissà da quando n'ha ammazzata Devi! Ma quando è stisanesto! Chissà non vuole fare morire, magari a noi avoce! Dottore Ammazzadevi! Arrivo, arrivo. Come va? Tutto bene? Ah! Ah, guarda, dottore! Non si anda che caffè a bottello! U caruso, a prima si cacaria, a poi si pisciolia, a poi si merdolia, a poi si cacazzaria! Caffè tutta a merda! Sogna a mezza merda, dottore! U capio! E lei mi dice come va! Non si preoccupi. Lei non si preoccupi. Il caso non è grave, eh? Non saccio, dottore, non stai capendo più niente! Mi cago, mi piscio, e tosi! Ma sogno tranquillo! Papà, tu come sei?